Turasubiye gukoranira ngaha imbere y'Imana turi hanga ry'abarundi kugira ngo tuninahaze iyo Mana kandi tuyikengurukiye ku vyiza yadukoreye muri uwo mwaka turiko turasozera. Mu gihugu cy'u Burundi nta na kimwe kihabuze. Ni igihugu c'imisozi n'imibande kandi kivomerwa n'amazi y'imvura iva mu ijuru nk'uko nyene Imana yagenekereje bene Israeli igihe bariko barataha mu gihugu Imana yabasezeranye kuzobaha. Ni igihugu kirimwo amabuye y'ubutare bwiza kandi bw'ubwoko bwose. Ivyo mwaraye muvyiboneye muri uyu mwaka kuko niho Imana yatwuguruye amaso iratwereka, hanyuma turashira ahabona ubutare bw'ubwoko bwinshi tutari tuzi ko buri muri iki gihugu cacu. Tumenye rero ko turi kw'isezerano, isezerano Imana yahaye Burundi n'uruvyaro rwiwe, nuko mu gihugu tuzofungura tugahaga. Duhezagire rero Imana yacu kubera ico gihugu ciza yaduhaye, nico catuzanye uyu munsi. Iyo Mana yaduhaye igihugu ciza koko iragahezagirwa. Reka tuyage ivyiza iyo Mana yamiriko iradukorera, iragahezagirwa. Iki gisabisho harimwo gukenguruka, dukenguruka yuko Imana iriko itwugurura amaso, dukenguruka ko iriko iratwereka ivyari vyihishije, dukenguruka ko yatujabukije ya magume yose yatuma dutangura kwidodomba ngo none cagiye ko tuzokibona ryari. Noneho rero kuri uwo mwaka turiko turasozera nkuko twari twawise umwaka wa mbere, ni umwaka werekanye koko ko ari uwa mbere urora kubaka ca gihugu kitubere igihugu c'amata n'ubuki. None rero ko dushaka kubaka ico gihugu c'amata n'ubuki, muri iri koraniro nivyo tuzobandanya tuganirako kugira ngo aho tuzovira ngaha dutangura uwundi mwaka koko tuze tuveho twigiriye inama. Akana ko gushimira Imana, dushimira Imana kuko yaducanye muri bwa bugaragwa, ntitwibagire kugira ngo ntituze dusubira inyuma. Imana yaraturinze, iturinda amagume menshi, mbere bamwe barahasize agatwe. Urabiguze igihugu, uri n'abandi usanga aribo bisutse. Ivyo vyose twebwe tukiri ngaha turabatabarutse, none tubandanye dushimagiza Imana tuvuga tuti Uhoraho arakomeye kuko yatugiriye neza akatujabutsa ubugaragwa, none uno munsi tukaba dushitsaho twokubaka igihugu cacu.